Bo borok no naidi. Naismai Saikar parani Naismai tigi hinani ma. Ang khe bini bwsai se skale. Bini bwsai se lalaima bo borsa thaya kaha. Abo se ano swkang hwn se ignore khe khe mo bo baire o pho kosto khiye ang la se bini bagwi aswk kosto tongmo siya khiye. Tre kla rok bai thang ye hoha hoha pathu pacha khe siya siya khe ano khau ye. Tongnaima bwrwi bo, bo Naismai ti, yanaima. Kla ni mung pho Ojoi Ram pho, Ojoi pho Ojoi. Aja Ambasa jilani. Abo Ojoi bai khiye, bara o thang thang thu thuye phaimi bo borokma. Ang bwsai tongda o ano khau ye sayamani. Bo Naismai tini, bo Saikar parani, bo Naismai ni. Ma lachi de, ta lachi di. Ta lachi di, bo YouTube o, Facebook o bino nukmo de kheranai nono. Mamu bwrwima samung ta. Bo Naismai ti. Bo Naismai ti. Nai de. Kau salaima bo hai kheye, ang le moha pho sije kaham khe kaham sna hin chong tongo ang le. Wngya hor hoksu khe hoha thi tongye, tini bo salni 10 11ta phaiye, sare rok bo ta, sare rok bo thang soi male hak ma khe thir kwrwi khe. Abo sori se ni samung bo tangjakmaya hi tongmi. Ajang hoksu khe thang thang le ye buhuk tola pho sani sao. Hoksu khe thang le le ye phaiye sori chaya khe samung homung tangmaya khe wng tong phaimi bo, bo bwrwi. Relationship bo tongmo kha mwnwi okar khamo. Wngsa de. Aini bihi wngye.